Eesti riigi värske terviseprofiili kohaselt on viiendik täiskasvanutest rasvunud ja selle tulemusega oleme Euroopas 3. kohal Malta ja Läti järel. Kaitseväe andmetel ei läbi 72% noortest ajateenistuse alguses Kaitseväe kehaliste võimete kontrolltesti miinimumtulemusele. Vaid paari kuuga on võimalik saada nii füüsiliselt, vaimselt kui ka hingeliselt tugevamaks. Koostöös Kaitseministeeriumi, ERR-i ja Kaidor Kahariga sündis 6-osaline saade mis käsitles ausalt ja ilustamata meie reservväelastest meeste ja naiste füüsilise vormi hetkeseisu. Näitasime treenerite abiga, et kõik on võimalik. Me paneme teid tegema kätekõverdusi. Panime saate eetrisse ka ETV Plussi ekraanile venekeelsena. Tegime saatele kutsetega eellinastuse Apollo kinos, kus saates osalejad andsid oma kommentaare, kuidas neile tagantjärgi see projekt meeldis. Kuidas käib üks korralik kätekõverdus? Võin näidata. Hommik Anuga saates rääkis endine tippsportlane ja praegune mereväe spordiinstruktor Eneli Kutter reservväelaste füüsilisest tervisest. Kus me oleme? Raadio 2. Lükkasin 20 ära, Perdi Kõõr. Tere hommikust! Eneli, tere hommikust! Tere hommikust! Televisioonis ja Ringvaates rääkisid saatest Kaidor Kahar, Ruslan Trotšinski, Ilmar Raag ja Artur Rehi. Mina olen Artur Rehi. Nemad olid ka meie kampaania seekordsed mõjuisikud, kellest mitte keegi lisatutvustamist ei vaja. 46 kätekõverdust sai tehtud. See on juba 6 korda rohkem kui 3 nädalat tagasi. Kaasamine ja ise järgi proovimine on väga oluline. Selle jaoks tootsime unikaalse ringirändava kaitsetahte installatsiooni, kus igaüks sai järgi proovida, kui raske on kaitseväelase seljakott ja kui palju lõuatõmbeid tema hetkevorm teha lubab. Kaitseväe digilaigus-installatsioon rändas ringi mööda suuremaid kaubanduskeskusi Tallinnas, Tartus, Pärnus ja Rakveres. Kõik tegevused telesaatest kuni mõjuisikute ja installatsioonini välja juhatasid inimesi Spordivägi äppi, kus igaüks sai ennast teistega võrrelda ja treeningkavasid tasuta ise kasutada. Parandada oma tulemust, parandada Eesti kaitsevõimet. Spordivägi äpis toimus loosimine kõigi kaitsevõime testi sooritanute vahel. Kampaania jõudis läbi erinevate kanalite 700 000 eestimaalaseni ja sai maksmata meediat 350 000 euro eest. Lisame üheskoos väele väge!